Apabila dia membaca tentang kawannya disalahkan, dia pun mula rasa tak sedap. Tak mau kena dia tunggu bila kau baca kamu salahkan pula kau. Kan ada dalam mana? Tak salah pun kawannya disalahnya dulu. Sebab kau dah salahkan aku tadi, aku mesti membalas. Kalau kau salahkan aku 3 kali, aku salahkan kau 3 kali juga. Dia bukan untuk membetulkan lagi bacaan. Ada pun yang suka menyalahkan. Salah baca tau. Kemana salah? Kau tengok sedikit. Itu pun buat malah orang. Ada orang yang menyalahkan. Salah kau. Mana salah? Aku tak merasa. Agaknya macam salah. Hanya mendengar. Tuan-tuan, kalau kita tak salahkan orang lain, bersedia untuk membetulkan, itu baru betul. Salah, yang mana? Yang ini. Macam mana betul? Macam ini. Apa betul? Itu pun ramai orang tak setuju. Aku budak yang biasa baca Quran kat masjid yang boleh kata al-awwal as-sabiqun. Dia bukan dia menyalahkan aku, padahal dia orang baru lagi. Pun ada juga. Bukan senang nak terima realiti. Macam bapa lah, anak salahkan, mana boleh terima? Pak, salah lah Pak. Kemana salah kau? Kat sini lah Pak. Payahlah kau salahkan, aku bapa kau. Kau tu anak, ya salah kalau salah. Bapa kan anak, kalau salah. Itu baru namanya orang yang berjiwa besar. Kadang-kadang kita di jiwa kita dikerdil. Apa tanda-tanda jiwa kerdil? Tak menerima teguran orang lain, tak mau menerima hakikat. Dia ustaz, disalahkan orang yang bukan ustaz, dia langsung tak boleh terima. Aku ustaz, aku salahkan dia. Ustaz, bukan semuanya boleh. Kadang lebih boleh lagi jemaah. Sebab jemaah itu mengaji hampir 15 orang kumpul dia. Yang ustaz tadi tidak ada kumpul dah. Maknanya yang jemaah lagi dia lagi hebat pun berat. Soalnya benar atau tidaknya, tuan-tuan dan puan sekalian, kembali kita kepada akar nafsu dalam kisah Yusuf dan Zulaikha. Akhirnya keputusan Yusuf terpenjara 7 tahun, Zulaikha terus dalam dilema. Sayangnya dan rindunya dengan Yusuf ada juga, tapi dia masih lagi bersuami dan dia seorang permaisuri, seorang raja, sampai seorang penyanyi mengubah syair ketika itu. Inna syahwata tusirul muluka abidan, muluku abidan, wasabru yusirul abidu mulukan. Sesungguhnya syahwat boleh menjadikan seorang yang berkedudukan raja menjadi hamba. Merayu Zulaikha agar supaya Yusuf mau memenuhi hajatnya. Yusuf, tolonglah Yusuf, lebih kurang itulah bahasanya. So, tolonglah. Kalau Yusuf mengatakan, Wan cium belum ibu jarikan yang aku bawa ke rumah, memang dia kuat, asalkan sahabatnya terpenuhi. Turutlah angkat seorang raja yang berkedudukan tinggi hanya karena nafsu. Sebaliknya, wasabru yusirul abidu mulukan. Orang yang sentiasa sabar akan menjadikan seorang hamba yang berkedudukan di bawah naik melambang buana tinggi menjadi seorang yang berkedudukan bagaikan raja. Kok akhirnya Yusuf dengan Zulaikha kawin? Suaminya meninggal, ya Yusuf pun keluar dari penjara dan naik pangkat pula. Istrinya pun tak ada suami lagi dan masih muda. Jadi tak ada anak. Sampai doa pengantin pun termasuk alim baina qulubihima kama allamta baina Yusuf wa Zulaikha. Artinya intim sungguhlah kehidupan Yusuf dan Zulaikha. Akhirnya itulah bakat kesabaran. Nah itu kena sabar juga, tapi jangan sabar sangat macam kita ni. Ini sabar sangat kami. Tuan-tuan dan puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Nafsu yang banyak menjadikan kita binasa, walaupun nafsu banyak memberikan manfaat kepada kita. Disebut dalam sebuah hadis yang pendek, al-muhlikatu salasah.
kebinasaan itu ada 3. Pertama, syukun syahid, yaitu kedekut yang diikutkan. Kedekut sangat, langsung tak nak bertolak ansur. Macam apa yang ada di tangan itu milik dia semuanya, tak ada milik orang lain. Macam bukan Allah yang memberi kepadanya, macam dia sendiri dengan tenaganya sahaja yang mendapatkannya. Dia kedekut, dia pegang, dia kawal. Itu kebinasaan. Bukannya dia orang kedekut di bawah. Orang kedekut dengan orang, lama-lama dengan dia pun kedekut. Makan, tahan makanan, padahal kemudian dia pun mati dulu. Bila sudah mati, dia tinggallah. Mana ada orang yang bawa harta? Kalau dia infakkan hartanya, kalau dia wakafkan hartanya, adalah yang akan dia kolek di hadapan Allah nanti. Macam di bulan Ramadan ini, boleh dikatakan saya tak tahu sama ada betul-betul nanti hari ini ataupun tidak. Ya mudah-mudahan betul lah, besok kita kaya ya kan. Tapi di ujung-ujung Ramadan ini kita masih diminta lagi untuk berinfak, bersedekah. Malam tadi saya menghadiri yang biasa imam terawih dan tazkirah. Habis itu biasanya ada mobil. Jadi kata, maaf malam ini dah tak ada orang yang sediakan mobil lagi. Oh tak ada orang nak sedekah lagi? Tak ada lagi. Tak ada mobil. Habis kami bagi. Padahal masih ada lagi. Betul ni. Ibu-ibu yang lagi sediakan makanan pembukaan puasa masih tetap ada. Ini galaknya. Mana tahu las-las hari-hari terakhir Allah melipat gandakan dengan gagahan yang tak dapat dibayangkan. Ganda. Biasanya kan di penghujung itu biasanya gandaan yang luar biasa. Pakinya itu. Yang kedua, wahawal mu'tabah, hawa nafsu yang diikutkan, ini pun kebinasaan. Macam kita sebut, hawa nafsu banyak memberi manfaat, tetapi tidak sedikit menjadikan dia masalah. Mengikutkan hawa nafsu ini semua harus tidak ya. Tak lama, kerja habis seronok, tak lama, makan pun tak lama, tidur pun seronok tak lama. Yang seronok-seronok itu tak lama kalau kita boleh bersabar dalam seronok itu, sehingga kita akan berseronok terus-terusan dan pergi akhirat. Jadi taklah seperti apa yang digambarkan Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an. Wala tuti' man aghfalna qalbahu 'an dzikrina wattaba'a kana amruhu furqa. Jangan kamu taat dan ikut orang yang kami telah lalaikan hati mereka dari mengingati kami dan suka sangat mengikutkan hawa nafsunya, kerana urusannya semuanya terhitung sia-sia. Tuan-tuan dan puan sekalian rahimahullah. Yang ketiganya adalah ijabul mar'i bi nafsi. Seseorang sudah mulai takjub, bangga dengan apa yang dibuat oleh dirinya. Ini pun kebinasaan juga. Binasa amal. Kita tahajud, sembahyang taubat, sembahyang tasbih, sopan saja di rumah, tidak ada orang yang melihat. Naik perasaan ujub dalam dirinya. Apa katanya? Malam ini, kawasan ini mungkin aku saja lakukan yang tahajud agaknya, orang lain tak ada. Perasaan, bahasa kita perasaan, ingat diri saja. Padahal dia baru dah start, orang dah berpuluh-puluh tahun buat. Bila dia bersedekah lebih sikit hati tentang macam mana bersedekah, dia rasa dia lah yang paling banyak. Padahal dia mahukan itu akan lebih sikit. Orang dah lama dah itu. Perasaan
sekalian, apapun yang kita buat, apapun yang kita lakukan, jangan sampai ini aja rasa ujub itu lahir. Stop, serah kepada Allah. Ya Allah, tak banyak yang dapat melakukan dalam hidup ini, sedikit saja baru Tuhan, hatiku sudah mulai bergelora. Tolong selamatkan hati yang cepat bergelora ini hanya karena membuat sesuatu yang baik walaupun sedikit. Tuhan, selamatkan wahai Allah. Tolong berdoa selalu begitu. Bila kita berdoa, bangga dengan apa yang kita buat. Orang mulai memuji kita, orang mulai mengatakan sesuatu kepada kita, kita mulai merasa hebat. Tolong, jangan ikutkan. Kita akan rusak, kelak kita akan binasa. Itu kata al-muhlikatu salasun, kebinasaan itu ada tiga. Tuan-tuan dan puan sekalian, selalu kita membaca ayat inna nakhafu min rabbina yawman 'abusan qamtarira. Sesungguhnya kami sangat takut terhadap Tuhan kami pada hari yang akan berlaku kesusahan yang datang bertimpa. Sebab itu jika kita berbuat baik, dia adalah daripada karunia Allah Subhanahu wa taala. Wa waqahumullahu syarra dzalikal yawmi wa laqahum nawratan wa surura. Maka Allah mempertemukan mereka akan kejahatan pada hari itu dan mempertemukan pula mereka akan kebahagiaan, kesukaan yang tiada tandingan dan balasannya. Tuan-tuan dan puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, takutlah kepada Allah, takutlah kepada azab Allah, di mana apabila azab Allah Subhanahu wa taala itu akan datang, tidak seorang pun dapat menghalang. Abu Yazid mengatakan, jangan berbuat jahat kepada yang orang yang engkau suka. Maka ditanya, adakah orang berbuat jahat pada orang yang dia suka? Wahai Tuhan, dia kata ada, yaitu dirimu sendiri yang sangat engkau sukai. Disebut berbuat jahat adalah jika dia melakukan dosa. Apa agaknya pembalasan yang dia akan terima jika dia berbuat dosa di dunia? Azab seksa di akhirat. Siapa orang yang tak sayang pada dirinya sekarang? Kita boleh bermati-matian dan sampai mati membela dan mempertahankan diri untuk tidak dicerobohi, untuk tidak dianiayai, untuk tidak dirusakkan oleh siapapun. Sakit dan sayang, sikit sakit pergi klinik tuai, tak bagi sakit lama-lama. Nak cari keselesaan yang seronok, sikit menderita, mengeluh, tapi kesayang sangat dengan diri. Tetapi kalau diri itu tidak dibawa untuk tunduk sujud kepada Allah, menyembah Allah, tak sembahyang, tak puasa, tak berzakat dan lain-lain, pastilah diri itu juga yang akan diazab nanti di akhirat. Kata layak, kenapa dibiarkan diazab? Tadi kata suka, kenapa dibiarkan tersiksa? Itu makanya kenapa Allah memberikan sedikit bala kepada kita di dunia ini, supaya kita sadar. وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Kami rasakan azab yang kecil dulu kepada mereka di dunia ini sebelum azab yang besar. Tujuannya supaya mereka kembali ke pangkal jalan. Biasanya kalau orang kena musibah, terus yang teringat Allah. Tergantung kakinya, terengadah wajahnya, Allah sakit. Bengkak Allah. Ibu panggil orang surat hayat supaya jangan bengkak. Minta doa tuan-tuan imam supaya jangan tuai bengkak. Tapi ketika jaya tak bengkak, imam boleh tak kenal, orang boleh tak tahu.
disebut oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an ini. Apa yang Allah sebut? Wa idza masal insanu dhurrun da'ana li jambihi aw qa'idan aw qa'iman falamma kashafna anhu dhurrahu marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa kadzalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Apabila manusia itu ditimpakan Allah kesusahan, wa idza masal insanu dhurrun, langsung otomatis da'ana li jambihi aw qa'idan, dia terus berdoa ya Allah pada waktu hari itu, aw qa'idan atau berdiri, aw qa'idan atau duduk. Falamma kashafna anhu dhurra, apabila kami hilangkan kesusahan itu daripadanya, marra ka'an lam yad'una ila dhurrin massa, dia pun berlalu ka'alam yad'una, seakan-akan bukan dia yang baru saja berdoa itu, ila dhurrin massa, untuk dihilangkan kesusahan. Lupa lagi. Manusia mudah lupa. Manusia mudah lupa. Baru berdoa tadi, ya Allah, tolong ya Allah, tolong, hilang kesusahan. Si baik hilang dari susah kan? Padahal susah itu banyak juga mengingatkan kita kepada Allah. Justru nanti penghuni surga yang paling ramai orang susah. Jadi kita ni mau jadi susah tak? Jadi kalau memang susah akan menjadikan kita di surga, apa salahnya? Tak ada orang yang senang dalam surga. Ada, tapi jumlahnya tak ramai. Lagi pula soalannya kan banyak, kalau harta banyak kan. Banyak soalan tuan-tuan. Mati kita lori 13 tinggal. Kereta 5, rumah 10. Belum siap bayar semua itu. Tak ada soalan, confirm ada. Coba kalau mati, apa benda tak ada tinggalkan, apa ada soalan? Ada harta tinggal? Tak ada. Ada tak? Tak ada. Orang hutang? Ada. Senang tak? Ada tak? Banyak. Harta mana? Banyak. Bergaduh pula lagi kadang-kadang pewaris itu untuk memperebutkan harta yang ada. Kerana kita hanya hidup mencari harta, tidak pernah mengajar anak-anak untuk mengerti dan memahami apa makna warisan. Harta yang tiba-tiba datang sebagai rezeki nempok kata orang Jawa. Rezeki nempok. Asalnya tak ada nempok ni, nempok ya. Rezeki nempok yang tiba-tiba ada, bukan diusahakan, tapi ada apa-apa pasal sehingga adik-beradik pun tak berkurang, putus hubungan antara satu dengan lain hanya kerana harta pusaka yang tak seberapa. Padahal apa hukumnya orang memutuskan silaturahim? La yadkhulul jannata qati'un, tidak akan masuk surga orang yang memutuskan hubungan silaturahim. Itu dengan orang lain, adik-beradik lagi tu. Tuan-tuan dan puan sekalian, Al-Hakim mengatakan ada 4 macam lebih berbahaya daripada dosa. Yang pertama, memandang kecil dosa yang dibuatnya. Lah kecilnya yang membuat lagi besar. Itu dosa dipandang jangan kepada orang yang buat dosa-dosa itu. Setiap dosa yang dilakukan istighfar, taubat, jangan kata orang lagi besar. Aku mencuri sikit dia, orang curi. Aku rasa orang tu ni orang 250 juta. Macam-macam dia rasa. Dia lagi tengok, bukan itu soalnya.
Yang namanya rasuah tetap dosa, yang namanya curi tetap dosa. Dia lebih banyak, betul lah. Nah itu dia kan. Kedua, yang keduanya adalah memandang tidak ada apa-apa daripada dosa dan kesalahan yang dia lakukan. Ketiga, gembira dan bangga dengan dosa. Kalau orang itu menyesal setiap kali buat dosa, masih ada harapan taubat tak? Dia buat dosa, wah menyesal dengan pula. Esok dia buat lagi, menyesal lagi. Esok dia buat lagi, menyesal lagi. Berapa lama dah dibuat lagi, tapi masih menyesal. Ini kalau Allah wajah mengatakan masih ada harapan untuk taubat, sebab ada penyesalan. Dia berada pada tahap nafsul lawwamah, mundur tarik. Tapi kalau ada orang buat dosa, dah bangga pula dengan dosa yang dia buat. Macam nombor kena tu? Benar, betul lah, boleh bayar. Boleh lah tukar cat kereta. Kenapa? Kena nombor yang dia begitu kena. Mana ni? Bangga dia, bukannya dia menyesal, bukannya dia takut. Bangga. Weh, minggu lepas pasal dah minum